tabuk ang sana thang tongo 12 to 12 April to sini DTA di sini election haya daba hingke tabuk ano baksa borok hai ne comment khainai ani o video bo niji si 18 years kaya khunara khunoi do tabuno poila ono sairi o ani tabuk kai tongo 23 plus buji khada buji bai khada so jara buji nai lekha pora gnang ba nijini hano hamjangnai borok hingke borok budrinai amtui means anaros means pineapple so iko umaribo borok hingke budrinai and then jara rang loop hingke te nijini busani future no phalnai borok hingke borok budrinai tai oino party so like especially in BJP maximum borok rok no BJP o thango because of money rang lo boy borok bongni busa ba boni busani umti kun wansu ya borok future ni bagoi wansu ya just ni chai basi thana bagoi wansu go okay obono chin last fight so joto no chini hano hamjak bainai rok sobla hano hamjia tongba joto no hamjago so nor no bujinai kaham kai bujui no budrinai borok budrinani hingkai anaroso nor oro budri khakai chi chung chini man thai manani chini land right manani hayadaba chung land right manai chini tai kobangma man thai manai hingke ke baksa borok hingke rang hamjagoi thangbayo hayadaba hingke bono saramu chung rang ta hamjagdi sikang dofana hamjagdi rang rekhe rang nadi kintu bot boro rinai anaroso no phai tok phai di haisi kok khai angkha rang rekhe rang nau bot hingke ang phiaba anaroso no rinai ani je frun siman boto ani ai kadang je frun simi no ang bobagrani oro no pineapple chino no ang bodrio so ang omo je hinoi tipramo tongsak ang oro no rinai jodi omo komor thangka hangkaisi ang change kene phiaba angkha khayo omo komor gla so jotono no ang koyo jotono sini anaroso no bodrio chini hano narokna khaibai di